Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ding misteryos ning sala. Ing mumunang misteryo, ing pangabinyag na ning Ginu king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning sala, ing kasalan karin Cana. Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning sala, ing pangapahayag na ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, Idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning sala, ing pamanaliwa nang aske ning Ginung Jesucristo. Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ikalima at tauling misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepailakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga na masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apinturiran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Amen. Pamuklat a amanu, kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan, ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago, king keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangga menatbus kekami, sisisyan ming manga pagkalungkutan, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ikang Dios ming lakwas kaluguran, manga palalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na miyuman paliwas mangga mikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon lisyan ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na ke mang magkumpisal, ampon tuntunan mi ing utus at parusa, a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Balen Betis mipanigapu, at tatagan mung kasalpantayanan mi, saup mu ing biasa kekami, king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan, king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi, ban king upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol, at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka, e mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyata ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisyan mi namang mataktak at king mipnung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryong dikila na ning patulunan ming Apostol Santiago, layun apangaintuliran mi sana ing samban da ka't purian kambe na, king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Dibinong Maestrong Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a Iglesia. O Ibpa, at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan, matula kami keng patulunan, king alang nulaman karing karinan, keti king yatu, ding kekang deboto. Ayan da ka at parating pagdulapan, pagamamu mu ing aduan, pagkalaman mu kami dit mu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka't kagum da ring kekeng talasuyu. Gagalang da ka, mangga pagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu, ing mayubu mung kalam, at ing maligaya mung lagyu, king kekang saup. Patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios. At pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami, ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting nobena. Nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang milalapit na ing panaun ning pamaitas kaya, i Jesus, birian nang minarap papunta Jerusalem, at peparala yang tubud a muna kaya. Deti linakad la, at makauna lang minta king metung a baryo ning Samaria, ban isadya ra ing sabla para king panyatang na. Dapot ding tau karin e re buring tanggapan, uling ikit dang papunta ya Jerusalem. Panakit da kaniti ri Santiago at i Juan a alagad na. Ngarang sinabi, "Ginu, buri mung pamaryus mi la, ban ing Dios, pauranan nang api ibat banua, balang mangasintang ding taung dete." Dapot i Jesus, belikdan na la't inamanuan, saka no tinaglus king aliwang baryo. King ditak a penandit, mipnung kataimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin. O matatag a talapanwalu ning kasalpantayanan at malugud nang patulunan ning balen Betis, mi Santiago Apostol, ika ing meyaus anak ning duldul, lagyung binye na keka ning Divinong Maestro, pauli ning pali na ning lugud mu, anting aping milalablab, ba mung tampusan ing maling kasalpantayanan, at layun aslagan king masala nang tindag ning banal a ebanghelyo. Pakiabut mu sana kekami ing saup mu, ban keta, antimo ika, tuparan mi ing katungkulan ming mikalat king ebanghelyo a penibala na keka ning Ginu. Ikami mu naman sana, maging matampa kaming mayaus tune at matapat a bininyagan. Ban ting upayang king aldo ning pamanukum, miyabie karin king kabilangan da ring talatuki mu't talasuyu. Makanyan mu naman, ipanigapu ming aduan keka iti para karing sablang bininyagan, lalu na para karing pakanlung keka, antimong maldang patulunan keti sulip. Papanatilian mu king karatunan ding kekeng kaladua't katawan. Magwagi la sana karing anggang kasalang da, at king lusuk a ikaligaya ning Dios, at ikaligaya mu naman, layun keng mangaintulid makiabe keka king kayarian banua. Amen. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, King bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king bamung arapat Espanya ya na ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King banang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung Lusuk wagas, ban na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu. Apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataran uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekeng amasdan, balayan ming Betis keka yang lingapan, kaniti nang balen sariling dangalan, ing binye mu keya bokasyon lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ika ing minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Patulunan ming Santiago Apostol, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin king misang iti ring makatuking masintensyan. Kapasalamatan ding makatuki kambe ding karelang pamilya, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Iyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Ikoma, Joan Fusuko, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Manuel Epipania, Michael, Annalisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lehman, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Benzi and Victor David, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Leiter, Pablo and Reynalda Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, at Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Narding and Teresing Bautista, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumul, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Tayag, Peter and Nena Kayanan, Edward and Jacqueline Bautista, Leo and Ruth Ann Manlutak, Pineda Kapati family, Richard and Michelle Marquez, Jerry and Joy Serrano, Lazaro Santiago, Romel and Katrina Diwa, Marilyn Arnosa, Kurt Clarence Gosum, Juliana Parico, Carlos Mariano family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Russell Zane Manabat, Crystal Serrano, Carolina Manaba, Alicia and Alfredo Kayanan, Avelina Santiago, George and Pam Santiago, Alvin and Hazel Santiago, Maria Teresa and Renan Dizon, Arwin and Doris Santiago, Annie Santiago, John Paul Santiago, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungol, Pinas Mendoza, Glenmar and Evelyn Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Lani and Liam Dizon, Lance and Liam Dizon, Ariet and Roy Lopez, Laarni and Marvin Dizon, Mirabilia Dei Foundation Incorporation, Consuelo Mendoza, Doktora Leleng Santiago, Tess Guanzon, Mina Serrano, Mirna Bituin, Sita Rodriguez, Buchi Lagman, Tess Aguilar, Puring Bituin, Nor Serrano, Nelia Gonzalez, Ching Cochon, Among Greg Canlas, Mirabilia Dei Children's Choir, String Orchestra and Rondalla, Aida Cabrera, Adolfo Garcia, CPC and Memario ning Barangay San Juan Nepomuceno, Music Ministry, Pericles and Mirna Garcia, Adrian Malbar, Arnold Yvette, John Sales, Dolor Lodi, A.D. Sanchez, Luis Ley Rodriguez, Escasinas family. Para karing kayadwanan da ri Rolando and Catherine, Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Niña Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Whimsical Creamery, Engineer Marvin Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricor Stirwalt, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Kalilung, Norma Parbo, Alan and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Anna Marie Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, John Teddy Quizon, Jason Reyes, Virilio and Vivian Lapira, Maxine Caballa, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Mañalac, Clarita Mañalac, Marino and Nancy Mañalac, Emiliana Taruk, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Rene and Imelda Gonzaludo, Edna Santiago, Elisa Canlas, Elsa Castro, Eric Santiago, Caislin Gosum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Rembuat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, Maria Teresa Coleo de Pampanga, Janus Richard Cancio, Jeffrey David, Joan and Maribel Kayanan, workers of Nulud Sas Factory, Tony Saagun, Esteban Fernando Jr., Elia Fernando, Ervan Fernando, Lolet and Ariel Malyari, Gian Tiamson, Lance Garcia. Para karing kapaldanan da ri Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Vicente Gosum, Enrico Magtoto, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, John Aquino, Jerry Inco, Teddy Calma, Jennifer Torres, Apung Ustag Wanlaw, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Kate Villa, AD Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Ellen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Leonelo Venceslay, Orit Obstain, Jordana Mesetti, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Nancy Purigay, Luciano Aguilos, Auring Tayag, Herminio and Eric Mañalac, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn de Lamines, Aroo Guanlao, Myla and Romel Gopez, Janay Avisan, Mirieli Siason, Lawrence John Renz Perez, Gigi Zuniga, Michi Simeon, Francis Ocampo, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Euprasia Valencia, Chris David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Lita Manarang, Gaspar Canda, Encarnacion Canda, Eddie Lopez, Qui Manabat, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Cesar Del Rosario. Para karing kaladua ra ri Medalia, Rene, Amilcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Albina, Felisa, Marcial, Romer, Angel, Aubrey, Camilla, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virinia, Rodolfo, Jacinto Junior, Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Jacinto Junior, Teodulo, Roque, Macaria, Dominador, Jose, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Angel, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doctor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Rodolfo, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Jose Senior, Simeon, Isabel, Laureana, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Triponio, Corazon, Dominga, Rufina, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Aurea, Zenon, Gabriel, Edgardo, Winston, Lydia Manlutak, Paciencia, Macario, Dorotea, Nora, Teresita, Lydia Manlutak, Catalino, Ruben, Alfonso, Karina, Zoraida, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Wilfrida, Amelia Castro, Bernie, Lolita, Sani, Sara, Felix, Virinia, Pacifico, Remio, Estelita, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Virinia, Victor, Vicente, Herbacio, Macaria, Martin, Gregorio, Angeles, Mauricio, Epipania, Miguel, Juan, Pedro, Osang, Using, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ponciano David, Joseph Edgar, Flor Delisa, Bernadette, Candido, Cristina, Ricardo, Macario, Maximina, Benjamin, Arsenio, Romeo, Antonio, Rosalia, Basilio, Pedro, Julian, Ignacio, Pasencia, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Michael, Carmen, Jose, Pasencia, Rodolfo, Pacifico, Jemry, Alice, Benito, Ventura, Victoria, Ramir Senior, Paterno, Marina, Amelia, Benito, Zenaida, Ricardo, Rufina, Filomena, Bienvenido, Marciana, Ernesto, Prudencio, Rosalinda, Mercedita, Robert, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Jakes, Takesi, Pilang, Benjamin, Amador, Alex, Arturo, Marvin, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, masaya tamu pung makatipun pasibayu ban isundu iting kaduang novena, misa para king kekatamung patulunan, i Santiago Apostol. Kaniti pung kekatamung novena, idaun ta lang pasibayu reng maralas tamu pung intention, ing lingapan na la at ingatan ning Dios deng familia tamu, reng kamag-anak tamu at kakaluguran, ing iligtas na katamu kaniting coronavirus, ing pakayapan ne ing bansa tamu, at pisasanmetung iting parokya tamu. Maliban pu kareting maralas tamung intention, ibie tamu king Ginung Dios ing kekatamung pasalamat. Iti pu ing tema na ning novena tamu, Quaranthanks, dakal viral quantum pasalamat king Dios karing mialiwang bageng pagkalub na kekatamu, na neng kai e tamu man apansin, na neng kai kekatamu e la man grasya. Pero pasalamatan tayu pu ing Ginung Dios kaniting kaduang aldo, king manyaman a pamagpainawa, king payapang pamagpainawa. Tahimik ta la pung ganakan detang penandit nung nukarin mipainawa tamu, mipatudtud tamu, mipasno tamung masalese. At pasalamatan taya ing Ginung kekatamung Dios. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angeles ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Excelsis Deo, Excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginu ming mayupaya, kekaming sikanan king kapagsubukan, kekaming kalusugan king kainan, kekaming talapanmatula king kalungkutan, maging mapamakalulu ka sana king kekang balayan, antimo nung makananu meng binye ing parusang pangaintuliran mi, ipagkalub mu naman sana ing bayung bie at kapanenenayan, kabang painawa kami king kekang ganaka. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. First reading, a reading from the book of the prophet Isaiah. The way of the just is smooth, the path of the just you make level. Yes, for your way and your judgments, O Lord, we look to you. Your name and your title are the desire of our souls. My soul yearns for you in the night. Yes, my spirit within me keeps vigil for you. When your judgment dawns upon the earth, the world's inhabitants learn justice. O Lord, you mete out peace to us, for it is you who have accomplished all we have done. O Lord, oppressed by your punishment, we cried out in anguish under your chastising. As a woman about to give birth writhes and cries out in her pains, so were we in your presence. O Lord, we conceive and writhe in pain, giving birth to wind. Salvation we have not achieved for the earth. The inhabitants of the world cannot bring it forth, but your dead shall live. Their corpses shall rise, awake and sing, you who lie in the dust. For your dew is a dew of light, and the land of shades gives birth. The word of the Lord. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Ulitan taya pu. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Dapot ika Ginu, ari ka kapilan man, ing balang dai e na ka kalingwan. Talakad ka at lunusan me ing Sion, oras na ban keka yang lunusan. Ing takdang panaun, miras na, keka yang sakluluan. Pakibat pu. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari keti king yatu. Pitakutan da ing keyang upaya. Potang italakad neng miyuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Dalung da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at panalangin da keyang tingiran. Pakibat pu. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu, ban pati ding e pa mibait munye lang kapurian Karin ketang santuaryu na banua, ing Ginu tinando ya. Ibat banua ing yatu linawe ne, ing saingsing ding makasukul dimdam na, at ding miyatulan mate timawa na la. Pakibat pu. Ing Ginu tinando ya, ibat banua ing yatu linawe ne. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang migsalita, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral kayu kanaku, pablasang mamukut mababalub, at makatuklas kayung kapaynawan. Uling mayan ya ing idala yung paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kumusta ko pu? Mayap. At mayap a gatpanapun mu naman pu karing tutuki king kekatamung live streaming, lalung-lalu na pu ring king abroad na manalbe ngeni kasalukuyan, maski nang oras karela. Salamat pu at akakayabe da kayu kaniting kekaming novenang misa, lalung-lalu na pu kang atsing Vilma Kayanan Macapagal, ibat pu king Australia, ing memasa king kekatamung mumunang pamamasa. Itamu ngan pu neng kai makaranas ta ngan pagal. Itamu ngan maralas pu, kababayatnan tamu karing darala tamu. Anya atne pu kasambat iting tema tamu ngening kaduang aldo ning novena, pasalamatan taya ing Ginu king manyaman a pamagpainawa. Uling iti pu ing babie na keng ebanghelyu ta ngeni. Ini ing daraun na kekatamu. Ikayung sablang mapagal na ngana, ikayung sablang kababayatnan, lumapit ko kanaku, at dinan da kayung kapaynawan. Dinan da kayung kapaynawan. Ini pu ing pigunaman tamu ampong pisabian. Itamu ngan pu mangailangan ta ngan painawa. Itamu ngan. Oneng ing sakit na, itamu pu kanung Pilipinu, aliwa ta idea keng painawa. Itang Pilipinu, ing idea tang painawa, TGIF, thank God it's Friday. So, pwede kung mag-videoke anggang ala 1 ning ganing aldo, pwede kung mag-inuman anggang alas 3 ning ganing aldo, pwede kung kwentuhan anggang kabukasan. Rest day ku ngeni, so gawan ku ing buri ku, magpakasoso ku, magpakasawa ku. Iting rest kekatamu. Kaya, kaybat na ning rest tamu, masakit ta buntuk, puyat tamu, mas mapagal tamu. E taman talagang mipainawa. Bali pu ing rest, ibat ya keng Biblia. Atin yang pundasyun keng Biblia. Anyang minunang panahun ngana ning Lumang Tipan, megobra ya ing Dios pitung aldo straight. Kaybat king kapitung aldo, migpainawa ya. Migpainawa ya ing Dios. Anggang ing Ginu tang Jesucristo, wa, mapagal ya, pati ngapun yang lilibut, manaral, gagawang milagro, neng kai buung aldo, buung bengi, magobra ya. Pero balang kai, manako yang painawa. Matudtud ya keng bangka, na anggang babagyu na e na man panamdaman, uling manyaman ya painawa. Makipangan ya't magpainawa kari Marta, ampo i Maria, ampo i Lazaro, a kakaluguran na. Mumukyat ya keng bunduk, ban painawa buung bengi. Manalangin ya king metung a tahimik a lugar, ban painawa. At akasabi ne ing Dios. Painawa ya naman ing Ginu. At tandanan ku pu, anyang anak kanakung seminaristang mag-aral Manila, parati dang sasabian kanaku ring kakaluguran ku, "Nuko, Raul, ngara, kanyaman mu tudtud." Tutu pu ita, magbiahe ku pung San Fernando anggang Manila, anggang makatalakad ku keng bus, mipapatudtud ku pu. Potang mipalingat migising ku, atyu na ku Manila. Mipainawa ku. Ngara, basta't miduku ya ing buntuk mu, matudtud ka, ngara. Neng kai pu, itamu, lalung-lalu na potang tutua ta na, magkasakit ta nang matudtud. Nanu na ngan pills ing kakanan, nanu na ngan yoga ing gagawan, pero e ta mipatudtud, e ta mipapainawa. Bakit? Uling sigurung aliwa ta idea keng pamagpainawa. Aliwa ya idea ing Ginu keng pamagpainawa. Ing pamagpainawa na ali itang kera-kera, makatas ka bitis, ala kang gagawan. Ali. Uling ngana ning Ginu, lumapit ko kanaku, dinan da kong kapainawan. Bakit? Makananu? Uling ing papusan ku kekayu mayan ya, at e mabayat ing pakarga ku kekayu. Nanu ita? Papagpainawa na katamu, kaybat dinan na katang pupusanan? Papagpainawa na katamu, kaybat atin tang kakargan? Pero siguru atin yang aliwang akakit ing Ginu, atin katutuan keng sasabian na. Nung atatandanan ye pu ing katlung utus ning Apung Ginu, kareng Ten Commandments, nanu ya ing katlung utus? Dinan ko pang test deng maindak ngeni. Deng music ministry ampo ring apostolado ning panalangin. Okay. Nanu ya ing katlung utus ning Apung Ginu? E mo babarugan ding kekang asu. Ay, ali pu. Napun ya ita, napun ya ita. O, nanu ing katlung utus? Sige na, sige na. E ko maindak, istung e pekibatan ini. Nanu, nanu? Music ministry, ligtas sila. Bilis. Tas gamat, tas gamat. Yes, yes. I will give you an apple if you answer right. Nanu ya, nanu ya? Sabi mu, igalang ye among pangilinan, among panji. Ala ne, ala ne. So, istu ya pu ita sabi ni, keng Kapampangan, igalang ye ing aldo ning pangilinan. Keng English pu, akalinuan ke keng English, keep holy the Sabbath day. Keep holy the Sabbath day. Keng simpleng translation, rest on the seventh day, kalupa na ning gewa ning Dios. Painawa. Ing Sabbath pu, ing amanung Sabbath, keng Hebreo, bali pu, simple a kabaldugan. Ing Sabbath, buri nang sabian, e kapitung aldo, e ya Sabadu, ali pu. Ing Sabbath, keng original nang meaning keng Hebreo, buri nang sabian, painawa. Painawa. At ing katlung utus, e na sabian, magkera ka ban painawa. Ala kang gagawan, ba ka mipainawa. Ali, keep holy the Lord's day. Buri nang sabian, idaun me king Dios ing kekang pamagpainawa. Papagbanalan me ing kekang pamagpainawa. Make holy. Gawan meng banal, painawa ka king Dios. E pu, e ustu itang idea tamung magobra tanang magobra, kaybat painawa ka. O kaybat na nita, magobra na ka na naman. O bayu ka mipainawa, mate na ka, uling magobra kang magobra. Ali, ing idea na ning Apung Ginu, lon ye ing obra yu, at pag-aralan me, makananu meng gawan banal. Idaun me king Dios, at kaybat na nita, e na ka magobrang pasibayu. Uling ing painawa mu, wa pin ing obra mu mismu. Wa ya pu. Itang mismung obra mu, yang bendisyunan mu, idaun me king Dios, papagbanalan me king Dios, lawen meng mitmung kagalakan ing obra mu, pagmaragul me ing obra mu, pasalamatan me ing obra mu, maging tapat ka king obra mu, pagmaragul me. At akit mu, anti kang e magobra, nune magpainawa ka. Atin pung metung kasebian king English ngana, "Work like you don't need money, and then you'll never work again." Magobra ka, e ban kanita magsueldu ka, e ban manikwa kang pera. Ali, magobra ka uling matula ka king obra mu. Magobra ka uling atin kang ako-contribute keng balayan mu king obra mu. Magobra ka uling atin kang asosopan king obra mu. At manibat kanita, maging mayan ing kekang obra. And you made holy your work and your rest day. Wa ya pu. Makanini ke pung ibili. Basta't balu mu kanu bakit. Bakit gagawan mu ini? Bakit obran me ini? Bakit ining panikwanan mu? Then, agyu mu maski makananu. Basta't balu yu bakit, agyu mu maski makananu. Ita ing painawa ning Ginu. Akwentu ku ne pu yata ini kekayu. Minsan ating metung tau, sinawa ne king obra na. Ginu, ngana, mapagal na ku. Balamu pu dimdam ke i tatang ku. Bayu ya mete, kukumustan ke, uling mag-photographer ya pu, mangwa yang litratu. Atin kung sasabian bayung style ngeni ning pamaglitratu, atin kung papakit kayang bayung pamangwang litratu. E no man pu pinansin, ngana, "Oy, Tong, mapagal na ku." So, ining tau ngeni, mag-complain ya king Ginu, "Ginu, mapagal na ku, e na ku bisa, sinawa na ku, kababayat na ku, bisa kung painawa, bisa kung painawa." So, meninap ya pu, keng paninap na, dininan neng painawa ning Dios. At itang painawang binie na ning Dios kaya, migising ya king metung a opisina, malinis ya ing lamesa na. Ating teleponu, pero e mag-ring. So, magtaka ya. Ba, ngana, uy, ini yata ing painawa. Makalukluk kung masalese, alang obra, alang papil dapat kung pirman, alang kakatuk king kwartu ku, alang manistorbu, alang mamaus kanaku. Ay, tahimik kung magpainawa ngeni. Migpainawa ya pin, e kasuelu. Tutuki ing aldo, makanyan na naman. Alang papil papirma, alang taung lalapit, alang teleponung mamaus, ala yang gagawan pati ngapun, okay mu, magpainawa ku, ngana. Painawa ya. Katlung aldo, makanyan na naman. Ala yang papil gagawan, alang papil pipirman, alang taung lalapit, alang taung pupunta, magdalgang mipainawa ya. Kalimang aldo, magtaka ne. Nanu ini, ngana? O talang Alang pupunta kanaku, alang manistorbo, alang papirmang papel, alang pagawang papel, alang mamaus telepono, ala. So, kalimang aldo, medyo manggatal ne. Kanam a aldo, e na na balu nang pakiramdam, no? Alang manistorbo kaya, alang obrang pupunta kaya, alang mamaus kaya. E ne mipakali. Tutuking aldo, e na nabata, ala yang gagawan. Linual ya. Kalual na, ala yang ikit. Alang jeep, alang saken, alang tau, ala, ala, alang gagawan. E ne mipakali. O, mibalik ya king kuartu na, e na balu nang gawan, uling ala yang gagawan, e. Kaybat linual yang pasibayu, namu, menakit yang metung taung maglakad, ya kabud taung maglakad, matua yang ugud-ugud maglakad. Kitnan ne, kitnan ne, ingkung, ingkung, ingkung. Nukarin ing lugar a ini, o ba't ala tang gagawan, ngana. Linawen neng maratnan ing ingkung, ngana, ba, e mu balu itong atyu ta na impyernu. Atyu ta na impyernu. Atin ke pung exercise gewa, anyang atyu ku seminaryo king theology. Tiruanan da kami makananung tune tutung magpainawa. E pu balu, e taya agawa keni. So, ing gewa na pu nitang speaker mi ngana, kinanwa yang volunteer, magkera ya mung flat. Magkera, keng sahig, makakera. Kera, painawa ya, mangisnawang simple. Kaybat minaus yang kaduang seminarista, talnan ne pusu, at tukyan ne makananu yang mangisnawa. Tuki ya ketang pangisnawa na, miyagnan lang mangisnawa. Kaybat itang kadua, bagya-bagya, pumatung ya keng kaduang tau, agnan lang mangisnawa. Kaybat minaus ya pung katlu, makanyan mu naman ing gewa na. Pinatung na ing gamat na king salu ning kadua, adua nung mipapatung kanyan. Tikyan na ing pangisnawa da, at anyang kayagnanan na la, bagya-bagya, migpatung ya kareng adua. Atlu na la. Minaus ya pang kapat, makanyan mu naman ing gewa na. Mekiagnan ya keng pangisnawa da. At anyang ayagnanan no ring pangisnawa da, bagya-bagya, migpatung ya. Apat na la. Agnan-agnan magpainawa, at e la kababayatnan. Minaus yang kalima, makanyan mu naman ing gewa na. Pinatung na ing gamat na, mekiagnan ya mengisnawa. Anyang ikwa no tiyempung pamangisnawa, bagya-bagya, migpatung ya keng kalima. Sabe-sabe, tahimik lang magpainawa, at e la kababayatnan. E la kababayatnan. Subukan ye pu ita karing anak yu. Subukan ye. Asubukan ke pu. Ikit ku na. Posible ya. Posible ya pu. Anggang anam, anggang pitu, patung-patung kami, at e ke mapapagal. E na ku pu bisang kumiyak e. Nandin pu, akasalubung ku la ri Atsing Jessica, ngaku karela, mapagal na ku, ngaku. Siguru bukas ausan ku ne i Among Ed, yan ang papag-homilya ku, mapagal na ku, ngaku. Pagal. Tutu pu. Mapagal ku. Ing kay magnasa ku naman painawa na. Magnasa ku naman mag-retire na, kaybat na ning Betis. Uling mapagal na. Mapagal. Makanyan ku pu panamdaman inyang pansin yu ku maglakad-lakad ku. Then linual ku pu ketang opisina keni. Kabang maglakad ku king lele opisina, biglang-bigla, e ku pu balu nung atyu ya pa keni. Ating metung anak malati, kaya pu, bigla yang linual pupulai anyang ikit na ku. Alang nanu-nanu, kinawul na ku. Kinaul na kung mitmung lugud nining anak. Gaya mu pu kening lalam ning atyan, kinaul ya. At kabang kakaulan na ku, metung ya pu karing pekapamanyaman a painawang tinggap ku so far. Kabang kakaulan na ku ning anak, balamu pu mipasno ku at penamdaman ku ing manyaman a painawa king buung bie ku. Nandin pung makalukluk ku karin, dimdam keng dalit a pakibat. At atna ku pu kaburi, balamu luma yang Kapampangan, ngana ing Dios, tinando ya at linawe ya ing yatu. Ing Dios, tinando ya. Kaybat na ning obra na, tinando ya at linawe na ing obra na. At migkonsuelu ya uling e gana-ganang ikit na mayap at migpainawa ya. Ita mu man pu sana adiskubri ta ita, abalu ta ita. Itang lonyo la ring anak yu, tinando kayu. Ay, mabura na nu man pagal yu karela at maili kayu. Lonyo ing familia yu, tando ya, tando kayu. At itang gampagal yu, mipasno kayu, potang lalon yu la. Lalon da ko pu iting parokya tamu Betis, ning kay tando ku. Wa mapagal, pero masuelu ku at mipapainawa ku. Amen. Ausan ke pu ngening metung karing representante na ning konseho, etsing tita, ban ausan la ring opisyalis da ring apostolado ning panalangin, ampo ring king kekatamung music ministry. Kilalanan la karing karelang sipagan at pasalamatan la kapamilatan niting pamitalaga karing bayu dang opisyalis. Bayu tala pu ausan deng apostolado ning panalangin, buri tayu pung kilalanan, pasalamatan ing dati da pung presidente ring apostolado, i Dang Telo. E tane pu kayabe ngeni, matua ne, e ne mekasimba. So, Dang Telo, nung manalbe ka ngening Iti pung pamitalaga karing kekayung opisyalis, tanda ne ning maragul ming kapasalamatan kekayu pu. At kareng music ministry, balu ku pu, miyembru kayu karing mialiwang grupung magkanta. At pasalamatan da kayu naman pu keng sipagan yu, keng katapatan yung susuyu karing kekatamung misa anggaman ngeni. So, dakal a dakal pung salamat king kekayung pamagpainawa na babie yu kekami, andat magkanta kayu. Ngeni pu magmula ing pormal a pamitalaga karing talapanimuna ning Santiago Apostol, deng apostolado ning panalangin at music ministry. King aldo iti, matula ya ing parokya nang Santiago Apostol, uling benendisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapagobra, ila ring mepili ban sumuyu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antimong mayap a Kristianu king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la, bista man karing karelang kakulangan, antimong tau, king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan. Ing pake ra e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang miyembro, kambe ning mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayu pung panalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ngeni, ausan ku la pung tunggal-tunggal. Balang mayayaus, lumapit la pu king altar. Deng pung Apostolado ning Panalangin Officers, President Maria Cristina R. Manlutak. Vice President Erlinda D. Angeles. Secretary Maria Consolacion M. David. Treasurer Socorro B. Alfonso. Auditor Maria Cristina P. Dasig. Liaison Officer Lucia V. Gozum. Deng pung Music Ministry Officers, President Irenea N. Hinco. Vice President Ofelia T. Mendoza. Secretary Charles Daniel S. Lingad. Treasurer Kurt Clarence C. Gozum. Auditor Roel N. Del Pilar. Liaison Officer Angelita Y. Morris. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu kayu ngeni keti ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekayung pago. Pakatandanan yu na ing kekayung tingwanan a yaus maula ya. Ing obrang kekayung dikilan, e para kanaku, e man para karing sarili yu, nune para king balayan na ning Ginung Dios keti Betis, at king ikaligaya na ning Ginu. Ngeni agkatan da kung ipasyag yu ing kekayung tangu kaniting kasuyuan. Pakitas yu ring wanan yung gamat, ipatung ye karing kekong pusu, tanda ning kababan at katapatan. King balang kutang, makibat kayu. Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu ban gampanan iting banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan? Opu, tatalaga mi pu ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu? Opu, tatalaga mi pu ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu ban miras karing mililele, malilili at malalakwan king lugud ning Apung Ginu? Opu, tatalaga mi pu ing sarili mi. Ing Ginung Dios idala na sana king kaganapan iting inumpisa na kekayu. Agkatan da ko pung talakad at panalangin tala rening bayung opisyalis tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatad kaligtasan king pamisundu king tingwanan a kayang gimpanan. Memili yang mapilan a maging kasaup na, ban magsilbing asyas ning kayarian a telakad na. Bendisyunan mu la deting anak mung pinili, ban maging tapat lang talasuyu ning kekang asikan. Ibabal me karela ing Banal mung Espiritu, ban ituru na la king dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan. Ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamag-ari mu magluid ya king parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Palakpakan tala pu at dinan mayap a oras. Tahimik tala pu ngening idaun ding sablang intensyon tamu, ring taung buri tang panalangin, ring manyawad karing kekatamung panalangin, ding intensyon da pu ring kekatamung maka-abroad, ding tutuki king kekatamung live streaming. Yabe tala pu lalung-lalu na ding kapatad tamung mag-wedding anniversary ngening aldong a iti, i Francisco Juliet Yuzon, Richelle at Jeneline Calara, i Mercedes ampo i Victor. At ding kapatad tamung mag-birthday, Lorna Dizon, Jacqueline Bautista, Jennifer Obidesi, Margaret Kayanan, Adrian Ronquillo, Marites Nulud, Carmencita Mendoza, Carmen Bautista, Casimiro Evo Ocampo, Nervin Arnoza, Edgar Vergara, Dads Cuenco, Gilbert Cuenco, Paula Royo, Glenmar Mendoza, Rodanet Ocampo, Jefferson Valerio, Isabelito Ocampo, Maymay Bigian, Carmen Lopez, Liana Tiamzon, Kazon Cheska Tiamzon. Ating sablang intensyon tamu pu. Kayabe da pu reng panalangin ding apostolado ning panalangin, ding kayaduanan da ring music ministry. Tahimik talang aduan king Dios. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng tutung malalam a pamagpainawa. Libutad da ring kapagalan ning patingapun, libutad da pu ring dakal ming gagawan. Ituru mu keng ituring iting obra mi anting parangal keka, king ikaligaya at ikaganap ning kekang lagyu at ding kapatad mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain a yayampang mi, ing mapamakalulu mung lugud, ikabus na ke sana king parusang pangintuliran da ring kekaming dakal a obra at kasalanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya naman ibat keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. Mitmu ing banua, mitmu ing banua, ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king Mayupaya, mitmu ing banua, mitmu ing banua, king kekang ligaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Katapusan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa ing kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa ing kawakasan, ing kawakasan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mi la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Ganakan mi la ikit ke pu nandini itang Kadyu, sinimba ya ngeni. Ampo pu reng Barangay San Juan Nepo, akalinuan ko pung binggitan nandin king intention. Ganakan ta la pu at pasalamatan. Magla pu kaming kapagmulalan at kapurian potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin at e ta la pu kakalinuan panalangin deng magkasakit, deng alang obra, kabang mamaus tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin da pu ring atyu karing pibale-bale da a bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things and desire to receive you into my soul. But since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Amen. Buri ta la mu pung pasalamatan deng midaun kaniting banal a misa, deng king Barangay San Juan Nepo, deng Apostolado ning Panalangin, ampo reng Mirabilia Choir, ampo ring karelang opisyalis ding kekatamung music ministry. Bukas pu deng mantabe, Barangay San Juan Bautista, reng anak nang Santiago Apostol, deng kayanakan ASAP, katekista, ampo ring Betisenians king Toronto, Canada. So, pasalamat tamu pu karing taga Betis king Australia pu, king pamagdaun da kaniting misa at karing karelang intention. Bukas pu ing Lamak 3-in-1 coffee. 3-in-1 coffee pu na pwede tang pamie. So, dakal pu salamat karing midaun kareting lamak ning meatloaf ampo pung abias. Dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Mibalik ngan pu ini kekatamu keng aldo na ning fiesta, anting lamak, regalung mebendisyun ibat king Dios. At pasalamatan ta la mu naman pu ding Fiesta Committee, panimuna nang Tonton Torres, at ding kayang kayantabe, at payaus ta pung pasibayu ing enrollment king Immaculate Conception Academy. At ya, detang mu pu. At kaybat na ning misa ngeni, bayu ing tauling panalangin, atin la pung sidyang metung a video presentation ding kekatamung media group, deng Santiago Apostol Media Group, SAMG, alben taya pu saguli. Uy! O, nini da ka pa ikit? Bisa kang atin abalu? Tara na! Keni na! Something Tiago! Ano aku pala, happy birthday! Ing balu ku December pa ing birthday mu e. Ay, rugo, ne? Dakal tamu pin makanitang experience. Malilitu kareng aldo, ampong kapagmasusyan. Pero, e wari makantian tamu naman keti Betis? Balu mu ba na dakal magtaka ot bakit adwa tamu fiesta? Ating July 25, at atin mu namang December 30. Ing kamatatuanan, ing fiestang July 25, apin ing Western tradisyon, a fiestang parangal para kang Santiago. Oneng, ing kutang ku keka, nanu ya wari ing Western tradisyon? Ing kasing Santa Iglesia, ing tutukyan nang tradisyun ay apin ing king Western. Inya pin ing sentru na ning Katolika Romana, atyu ya king Roma o mas kilala bilang Vatican City. Inya pin, ing liturhiyang kalendaryu ning Katoliku, telaga ne iting July 25 bilang parangal kang Santiago. Ikwa me, ing December 30 naman, megmula ya king kapagmasusyan keng Espanya. Apin ini ing pamaglipat o transitus, o king amanung Ingles, transisyon na ning pamaglipat nang butul nang Santiago a megmula king Jerusalem papunta Espanya. Na nung nukarin ne pepapate ning Aring Agripa. Agpang karing makatua keti king Betis, kanita pagmasusyan de iting July 25, anting parangal kang Santiago. Dapot iti mituknang at linipat deng December 30, pauli da ring atlung sangkan. Ing mumunang sangkan, apin ing July, panahun ne ning uran at albug. At ing kakadwa naman, keraklan kareng tau Betis a makatuknang kareng aliwang lugar, mumuli la andat Disyembre. Nung nukarin, keti magpasku la, kaybat magfiesta, at sadsad de hanggang bayung banua. Balamu 3-in-1 ya naman, ne? At pauli na niti, makatipid lang pamasahe, lalu na nung mag-eroplanu la pa. At ing kakatlu at pekamabayat a sangkan, yapin ing ausan tamung transitus, o ing transisyon na ning pamaglipat nang butul Santiago manibatan Jerusalem hangga Espanya. Ikwa me? Kapa! There's more! Ating kura paroko, pekilala neng pasibayu ing July 25, anting kafiestan para kang Santiago, mabilug a yatu. Inya matulid na ganakan taya iti anting aldo kapasalamatan. FYI, o, balu mu ba, atin ya pang aliwang fiesta i Santiago. King Eastern tradition naman, April 30 ya ing fiestang makaparikil para kaya. Ninu naman reng king Eastern tradition? Ila pin deng kapatad tamung Orthodox. Kanita, pagmasusyan taya ini. Dapot king pamaglipas ning panahun, milipat yang Easter Monday at megin yang parangal para kang San Jose. Uling iting aldong aiti, makaparikil ya para kareng karpintero. Dapot, e yu ba apansinan na balang balen na tanyag king pamandukit kalupa na ning payeti, ing karelang patron apin i Santiago? Uling i Santiago, patron de rin ding mangalpantero. Ikwa me, dapot sumangid da rin ing kapagmasusyan. Mangapaisip ka nung ninu ing megpakilala kekatamu kang Santiago. O, mengapaisip ka rin ne. Deng Agustinong praile o pari, ilang minunang minta keti Betis, ban manaral at ipalaganap ing kasalpantayanan. Kanita, reng tau Betis keraklan Moro at Muslim la. Inya namang 1571, mika labanang Moro at Kastila. Inya marapat mu na i Santiago ing maging patron tamu. At ing imahe nang Santiago Matamoro, iyang pinili ra, uling pindakal la ring Moro keti Betis, dapot megwagi ing Kristianismo. Kaya karangalan din ning Betis ing meging patron i Santiago, uling iya rin ing patron mayor ning Espanya. Siguru naman e na ka magtaka nung bakit adwa ta piesta kang Santiago ne. Atin na ka na naman abalu ne. E mu kakalingwan idake karing abe mung bale, at keng tutuki e ka kabud makipangan ne. Pakibaluan tamu rin kung ninung pagpiesta at kung nanung parasan da reting santo. King tutuking pamiyabe, tik, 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 Santiago. Dakal pu salamat kareng kekatamung Santiago Apostol Media Group, ketang makuyad at mitmung kapabaluan, impormasyun tungkul king kekatamung patronan. Dakal a dakal pu salamat. Palakpakan tala pu ring kekatamung media. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Kaybat na pu pala ning misa, detang bisang makipangan king BUB, lalung-lalu na reng apostolado, reng music ministry, reng mig-serve, EMDC, LECOM, abe-abe tamu pung misulu-sulu king BUB. Para karing intensyon tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Deta pung bisang makipagdamutan keng apunan, taglus na la mu pu BUB. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.